pie thezielie, teiki dielieko we keli bate, kenei dielie se u ki pu cüte, themia rei chü pu se pfünuo u sü. Tekuo kepfheko ki pesikeshü, michie hiecie kenei die se vorzhie. Themia pete u nei ketuo dielie, seyie peteko ki keyie vozhie. Ukepenuopfü die sü tsiliete, kelakelie u thie penuoliete. We rei tekuo kepfheko kemhie di, puo za kie kemeyie meluolie khie. U rhakeshü dze rükra lashükhie, penuokelie nunu kru se ketso, kekhrie chatha nu puo sie medzilie, teigei rei u chü pfülie kemochie. We rei vo teiki dielieko ze di, u rhakelie tsali chülie vi me? Thie teisozha penuokelieu sü, puo kekuo dze pu pesi vo tsotuo. Puo u kekhrie pu keli si votuo, teiki cü peteko mo keliu. Tsali khu 244. Tsali khu 244. Verse 1 mu 2-u. Niepuu Jisu Emmanuel, hieko pete n tseya, themia pete n die ze di n za rei. Tsali khu 98, 98. Themia pete u nei phiketuo dieliekevi a se nieko ki vorzie, thie David rüna nunu kelakelieu Niepuu Jisu Khrista sü penuoliete ho. Sishü tse, teigeinu dieliemia kro di puo puo ze Ukepenuopfü tshekecü hamhie. Tei pesotho gei Ukepenuopfü bu puo za kemeyieu chülie, mu kijü keba themia, puoe puo neiyakezhako bu kevi chüwaliecie. Ukelakelieu Jisu Khrista za nu, kenei Christmas se tsiedo puo rüchütuo, vorkelie pete, siro online nunu kepekro keba peteko kelushüya. Kephouma kesia nunu u rhakelie dielieu ki vikuokecü dieliekevi kekrei ba mowe. Kijüu kephouma chü setatuo di, Ukepenuopfü, puo Nuou Jisu Khrista bu penuo kijü vor, krus geinu u kephouma vakelie ruotho chütsishü. Christmas we dieliekevi hau la Ukepenuopfü tshe puo rüsuokecü teiu we. Tsiedo dieliekevi hau bu uko nie nu, uko melou nu, uko nou donu le kelekemedo pete chükesakelieu chülie thienyü. Tsiedo kenei dieliekevi hau se vor di, uko chükesa lashüketuo, uko Pastor Dr. Rukuvilie Sachü. Kerüsuo tsali kechü nu uko tashüketuo, Khriezenu Sukhrie, mu Thejasevor Kerho, tsie unie bu sier di, uko pete keze tsali khu 148-u chü di, Ukepenuopfü tshetuowe, puotei khapie unie tsüshüya. Themia pete nie neiliecie, Niepuu kijü chüte, nieko puo la, nie keselie, kelakelieu vorte, kelakelieu vorte, nieko süla, nie neiliecie. Kijü pete nie neiliecie, kelakelieu teite, nieko puo ze, Niepuu zocie, kenei pesishülie, kenei pesishülie, themia pete puo za putuo. Kephouma bu di sa lielo, nousuo kecü chüte, rüse kewa, kijü hau mo, theja se vor süte, theja se vor süte, nieko süla neiliecie. Ngukemezhie ketho se di, kijü mo di zotuo, zapu zayie, ngukemezhie, ngukemezhie puo tsü, ngukemezhie puo tsü, pete puo za tsecie. Hallelujah. Uko tsali krütau Khrietuolie zapu rükra mote ketso. Uko pezie we. Uko tsie Zapu nu, zapu die bu kesie so di sie puotei selietuo. Ketho die kephrü, Ketholeshü Keweu nu, Kevilevonuo Kesizie. Ketholeshü Kesau nu, Vizonyü Liezietsu. Siro kechakechü uko krüde kehou keseu, Vipralhou Kesizie. Miali pfhe puo Dr. Medongulie Tsikha, uko bu kesie so di sie zapu teiko selietuo. A tsiedo phrüshüketuo liro Isaia thuthe 9, khusükhu 1 nunu 7. Isaia thuthe 9, khusükhu 1 nunu 7. Puo tsü gei tsayieu liro, Vitho Kedinuou Kepenuo mu puo kedi. Derei mehoumezhie kebako gei we, thedzü kezi balie lho. Thiedzü puoe Zebulun mu Naftali kijü pie keza sewa. Derei puoe kenuotsa dzü kezha cha, Jordan khie lutsa, seyieko nu Galil ha bie ketherhushütuo. Kezi nu ketuo themiakoe kezie kezha puo nguwate. Kijü zi buikecü puo nu ketuoko gei kezieu zieshüte. Noe seyieu chü pekruoshü, noe sü kenei bie pekrashü. Uko liyie ki u neiyakecü mhie n mhodzü nu uko neizhie. Mia vakelieko keza di u nei keba tuoi. Uko pie vocieu, mu uko buka gei siu, uko kepese siro. Noe bie tshewaketa la Midian zanhie tuoi di, terhü miavimiako se kede voketa phiku pete, mu thezie nunu kezipie ketuo pfhenei pete sidi tuoi mi nu thewatuo. Nuo puo penuo pie u tsüshüte, thepfunuomia puo pie u tsüshüte, kekuo puo buka gei tuo, mu puo za tho pie mharhü kesi u ngou, kekuo Kepenuopfü, kechachie Puou, vitho kedinuou chütuo. Puo sorkari kruosi zhü zotuo, siro David kediba gei, mu puo kedi rüvie nu vitho puo thela balie lho zocü la. Puoe kethotsa tsiu kemiatho se sü chüshü mu se balietuo. Thie yawi nu vo kechachie ketso, krodiko Jihova sürheiu thuo hau chüshütuo. Luk thuthe 2. Luk 2, khusokhu 11 nunu 14. Thie David rüna nunu kelakelieu Niepuu Khrista sü penuoliete ho. Hau nie la zasiu chütuo. Nieko pfhenhie pie u nuoyo kezhü pie, perei bu mhatsüyakezha khu puo nu zhü di ngulietuo. Sishü tse, teigei nu dieliemia krodi puoe, puo ze Ukepenuopfü tshekecü hamhie. Tei pesotho gei Ukepenuopfü bu puo za kemeyieu chüliecie. Mu kijü keba themia puoe puo neiyakezhako bu kevi chüwaliecie. Tsüketso. Uko keze kenu rhelie di Kepenuopfü ki mezhie melotuo we. Kekhrietho, kemesa kerhei Puo Jihova. No pukeshü kemhie di, thie themia pete u nei phiketuo dieliekeviu se vor di, kijüu petsokeshü kemhie di, tsiedo n nuonuoko rei hieko dieliekevi hau sikelie, hau ze di hieko nei di, n tsheshütuo, n thezieshütuo, n rüsuotuo di vor di, n mhodzü nu, n kitie za nu ba di, hieko n tsheya we, n thezieya we, n rüsuoya we. Kekhrie Puo Jihova, no hieko ze balie di, japie hieko tsücie. Jisu Khrista kijü hanu ha vorkemo mhodzü, no nuo ketsepie kijü rha mu kelakeshü mhodzü, kijüe zi boikecü, thedzü kukecü, thenu kemedzükecü, kenei jükecü, khrükhrekemo, rülikemo, thedzü, u dzü kezei, u nou kesuo, u nou ketsopfü, mekutekecü teipuo nu lhou vor we. Khrista sakemo kijüue, sükemhie di Niepuu, hieko kelhou kesia pie puo thela chü, mekhru pie hieko thela chü, hieko siedze jü, sidi hieko kesia mekhru hakepie hieko kelhou thelau chü. Hieko mo kesia bu tsülie di mekhru nunu puo thela chükecü kelhou, kemerü jükecü, siedze jükecü, sikecü puo nu lhou vor we. Di kekhrie Kepenuopfü Jihova, n kekhrie ketsie kevi, n mhasi n do, süko sü zha vi mu u ngo zokecü, no n nuo n kekhrietho Jisu Khrista ketsepie puo bu kijü hanu ha penuo vor di, hieko kelakelieu chü, mekhru nunu, kesia nunu, hieko süphra süphrelie di, hieko tesüpie kerhei cha nu, n kelakelie cha nu, hieko bu kechachie vo di, n kerüli chü nu, n kedi nu, n ki nu lhouliekevi, no cha hau kesepie hieko tsüshüketa la, Niepuu hieko bu thie n kekhrie theja hau se di, hieko nei di, hieko nou me di, hieko nou thepfu di lhoutuota we. N kekhrie ngukemezhie n thejako la n pezie mu n tshe mu n thezieya we. Hieko hau la n rüsuoya we. Kekhrie Puo, no kijü hanu vorkecü teiki, teigei dieliemiako zo shierei, die keviu Jisu Khrista kijü hanu ha penuo vortakecü pie themiako pesi pengukeshü teiki, teigei dielieko zo shierei Niepuu chülie di, teigei keba kemesa Jihova bu puo za kemeyieu chülie mu kijü lhoukeba themia puoe puo neiyakezha peteko bu rei kevi chüwaliecie di, chülie di n za tshekeshü kemhie, tsiedo hieko nuonuoko rei teigei dieliemiako ze di, hieko rei chülie hau chü di n za tsheya we, n rüsuoya we. Kekreilamonyü Niepuu no kelakelieu chü mu keze keviu vitho hauha se vor di, Niepuu hieko kelhou nu süsüte, Kepenuopfü Jihovae themia ze vitho chüwate, mu Kepenuopfü Jihova themia bu vitho chükewa kemhie di themia bu rei Niepuu kijü nu kelhouko pete bu rei keze di n za nunu vitho chüwa nu di no pukeshü kemhie di no japie thie kijü hau rei tsücie. Thie kijü rüli leshü liro, kijü rüli mo zhüte we, kijü kemezhie zhüte we, kijü thedzü zi bate we, kijü thedzü ku bate we. Niepuu, vitho kedi nuo kijü hanu penuo vorketa ki ze di, thie no vitho hau se vor di kijü nu sülacie. Bahurei hieko puotei hanu ha, thie Israelmia seyieu, Palestinianmiako Hamasko ze chüterhü chü di, teisonhie themia, thekrie, 257 kesia kejü chüta zhükecü hako va rükraya we. Kedi thede puorei seyie hakoha kemezhie shüta shi. Kedi thede puorei thenu suo Süta shie hieko va, uko va rükra we. U kiu chü rüna pete pekawa. Themia kekra kesie kejü chüta zhü. Thenu thenuo kekra kesie kejü chüta zhü. Niepuu thie seyie hakoha kemezhie zhüte we, themia kra bate we, Niepuu no ngukemezhie keze kevi hau se la vor di, Israelmia seyieu, mu Palestinianko, Hamasko kijü nu rüsüshü di, Niepuu themia bu kezevi di lhou lakelie, themia bu n geinu u nou rü di lhou lakelie, u nei di lhou lakelie, no chü kesorhokelie, chü kemenekelie theja se la vor di, Niepuu kemezhie kezhü seyie hako rei ngumezhieshücie. Thie Russiamia mu Ukrainianko Niepuu keze chü terhü chü di, ndu nhie zo shierei Niepuu themia kesie kejü chü di, thedzüku thenu suo di, rüli kemo tei chü bate we, no kerüli keze kevi se la vor di, seyie hanie donu se lashücie. Vitho kedi nuo za nunu, Niepuu kijü bu rüli lakelie, kezevi lakelie, no theja se la vor di kijü ngumezhie lashücie. Hie siezanuomia donu, Meiteimiako, Kukimiako, chü terhü chü di, kengumvü kengumetsü di keze lhoulie kenjü bate, no chü kesorho lakelie, chü kemene lakelie, n za nunu kezevi lakelie, theja hau se la vor di hieko siezanuomia, Manipur State rei khruohishücie. No ngukemezhie theja se vor di kijü ngumezhie kijü, chü kesorho mu chü kemesa mu chü kemene lashü di, kijü bu n za nunu, u neikelie, u dzüziekelie mu, u nou rü di lhou lakelie, chü kesorho lashücie, chü kemene lashücie di, hieko vitho kedi nuo za nunu n ki hieko mezhie meloya we, kekhrie Puo, tsiedo, n nuonuoko, no hieko kekhrie ngukemezhie se di, Niepuu kelhou kerheiro haco thede puo vor di mhodzü nu, n rüsuo ba we, n pfhe ba we, Niepuu, hieko kethachümia phrelie, kephoumamia phrelie, voketa teiko nu, hieko huoniehuo the pesuo rei di lhou vor mecie, hieko mha kekra nu n the pesuo nei kemorüchü di lhou vor mecie, derei no hieko kekhrie, dieliekevi, keze kevi hau se vor di, hieko kelhou nu sükesü se di, hieko nei di tsiedo mhodzü nu vor bakelie kemhie, no japie n nuonuoko, phichü nhicu pete tsücie, thenu thenuo pete tsücie, n keso kezie kelakelie keneiu, kekhrie ngukemezhieu bu, n nuonuoko kechu chükelie no ngukemezhie theja pie thie, n kehou nuonuoko, u nei di vor di mhodzü nu bakelie pete kechu keluo chüshücie, hieko ngumezhieshücie di hieko n ki cha we. Hieko tsiedo, hieko nei di vor di mhodzü nu bakelie kemhie di, hieko ruosuoko chüpie, n tshezie, n thezie zie, n zapu chü zhü we. Tsheshü kezhü, rüsuo kezhü, mu Niepuu, puo zapu kemeyie shü kezhü sü Kepenuopfü Jihova zo we. Hieko kelakelieu Jisu Khrista zo we. No japie, hieko mhodzü nu vor di, Niepuu ruosuo chüpie, n tsüyakezha hako pete liekelie chüliecie, n ketho kerhei dieko, phrükeshüko nu no japie hieko tsücie, n ketho tsali chü voketuoko, zapu tsali chü voketuo, mialiu shie mia tse shierei, hieko khriesarüko khur zo shierei n zapu chütuo zhükecü, no hako nunu japie hieko tsüshükelie chüliecie, hako bu mhodzü nu lieliekeshü chücie. Puotei hanu ha, n nuo n kituo hie siezeu, hieko pastor chükeba Ruokuovilie, n ketho kerhei die se vor di zapu chütuo zhie, no puo kekhrie tsa silie di, no puo kekie süsü si di puorei, puo nei di puo nu thepfu di par di, n zapu chütuote, n lie chütuote, no puo se di n zapu chü vor zhükecü kemhie di tsiedo, Niepuu n nuo n zapu chüketuoko nu, n kemesa ruopfü, n kinu kevor mhasi theja kekuo pie, puo tsü puo khruoshü di, puo bu n ketho kerhei dieko pie, Niepuu va chapie, pu kemetsüpie, n nuonuoko rüchüshülieketuo, va chülieketuo, khruohishülieketuo, chü kethepfushülieketuo, theja pie thie, n nuo n kituo hieko pastor tsücie di n ki cha we. Hieko nei di vor bakelie kemhie di, kekhrie Puo Jihova no hieko ze balie di, japie hieko tsücie. Hieko kezemia kro puo, kechü kenyü chü di, kitiekinu ba, rüve rüve chü di, u dzüze u dzüku kecü shikecü rei, nei we Niepuu no n thuo japie, kechü kenyü chü kebako, ketsa kechie chü di u chü ba, u zü nu baketako rei, no n thuo uko ze balie di japie uko tsüshücie. Uko ngumezhie khruohishü di uko bu, u chü ba u zü nu rei, n tshe n thezie zo baliecie, n zapu chü zo baliecie, n za nunu u nei u nu me zo baliecie. Hieko tsiedo mhodzü nu vor di n rüsuo bakecüko, no therie no thela ketso hieko ze balie di, japie hieko tsü mu hieko khruohishücie. Hieko bu si di hieko n za nunu hieko nei di, hieko nu rü di, hieko nu mvü di, hieko nu thepfu di, Niepuu hieko kitiekinu la voliekevi theja pie n kehou tsü ngumezhie khruohishücie. Hieko kelakelie Jisu za se, kekhrie kemesa kerhei Niepuu Apuo Jihova n ki hieko mezhie meloshüyawe. Amen. Kepecie nunu ziekezha, mengukezhako la kezie khashü. Mha keziko chatha ze zo se, Jisu kepa chü nu vo zhü, Bethlehem keziviu tsieshü. O kezie kemerü themeu, dizi nu rüvemia chatha, teisolie kemochie kijü thu di. Vitsi zokecü teisozhau, vo sünu tsolie kemochie, Bethlehem keziviu tsieshü. O Bethlehem keziviu, nie ki leta kemochie sieshücie. Kezie pie se hie vashücie. Ukepenuopfü tsüwe, u mese nu sier zapu chükeshü peteko pezie. Uko tsie keze di ketho die ketherü phrükecü teiu balietuo. Tsiedo keze phrüketuo Mathi thuthe 1, khuso 18 nunu 25. Mathi thuthe 1, khuso 18 nunu 25. Ngulieta liro, uko keze kemetha di phrütuo, ketherü di phrütuo, puo tsügei thupie kebau, Jisu Khrista kepenuo, a phrüshüdi shütuo. Jisu Khrista, siro Jisu Khrista penuokecü hamhie, puo zuo Maria bu Josef ze kerei tuo kevakha se tuota. Derei unie thenu thepfu chü lhouketa mhodzü, süpfüe Kemesa Ruopfü geinu nunei pfütuoketa silie. Sidi puo mha hau lekeba nu, puo mho geinu Niepuu dieliemia puo puo ki vor di sie, David nuo Josef, no Maria liepie n kimia chü michie hiecie, puo nuo lhoupfü kebayo Kemesa Ruopfü geinu zokecü la. Mha hako pete chüketa thiedzü Niepuue siedzekesiu geinu pupie kezhüu chütsilieketuo la zo. Süsie Josef tso sierlie tse, Niepuu dielieu puo ki pukeshütuoi, süpfü liepie puo kimia chülie. Derei puo puo nuoyo penuolie kemochie, puo kimia si mo, sidi puoe u nuoyo za thopie Jisu chülie. Kepenuopfü dieko la Kepenuopfü peziewe. Ukepenuopfü japie puo kehou kecü, uko nuonuoko mia kro puo vo thechü kekreikecü nu missionary chü zapu chütuo. Siro uko zo kemo kekreimia uko kehou za nunu uko kekhruohi di keze missionary dieliekeviu lietho chütuo. Uko sü chü di vo thechü kekreikecü nu missionary chüketuoko pete vor tsilie mo derei uko mia kro puo vor di uko kenei Christmas tei hau nu kepekro ba. Tsiedo kerüsuo kehou hau nu vor kebako, chazou missionary chütuo di vor kebako bu tsie hau gei sier di nieko zie pie mechüu pengou sünu di nieko kieshüya, siro uko associate pastor Kezakituo bu sier di kenei sie puo chüpie uko tsükeshü chülietuo. Nieko missionary vor kebako peteko hau gei sierlietuo mo. Nieko pezie rei rükri za sierlie vituo. U kezeko kelhou la Niepuu thezie baya mu, Khrista kehou Khedi Baptist kehou za nu kenei zasiu puo pie uko tsüshütuo di dozüliete. Pete za nu keyie pie uko tsüshütuo we. U missionaryko pezie, siro uko associate pastor pezie we. Mia kenie, vorlie, nieu la khor. Sazou bata zü la ha khor tsolie monyü puotei nu. Khor si, hakia khor si. Nieko peteko pezie. Kerüsuo nu tsie mia die pfhe puo, Eli Kelhousinuo Zatsu bu kese kebako ki rünyülietuo süsiu, uko choir khriesarüko ki tsali puo rünyü lalie situo. Nieko kesie so di puotei selie ru. thezie kroi di kelakelieu Kepenuo teizi zha. Kephouma thuo chüpfü kezhü kijüu, puo kevor se thenu kenei ngulie. Zapu tsali kezivi, u ngo zokecü nu, uko ze kerüsuo nu Kepenuopfü ki vokeshüko la, Kepenuopfü pezie, zapu chükeshü peteko pezie we, kepesikeshü kemhie di tsiedo, Khrista u kelakelie, dieliekevi u ngo zokecüu, se uko petso lashüketuo uko Pastor Dr. Rukuvilie, tsie puo bu sier di puotei selietuo. Jisu Khrista u rhalietuo di penuo kijü nu kevor, kenei Christmas se di Niepuu rüsuo keba pete kelushüya. Niepuu kinu kevor kenei, nune, mu vitho bu u pete ze balie thienyü. Christmas dze leshü liro, Christmas kepushü liro, mia pete rei thenyi u keneitho puo kecü, pfhelie kelho chü bayakezha, mengu thor bayakezha tei puo. Phichümia rei, nhicumia rei, kenyiu rei, kejü rei, lho mezhie kebau rei, vi sorho kebau shierei, Christmas isü liro, pfhelie kelho chükecü, u neithor kecü, mengu thor bakecü, teisozha, uko pete rei mengu bayakezha, tsiedo Niepuu uko ngumezhie di, uko bu Christmas, Jisu la penuo kijü nu kevor, Niepuu rüsuotuo di vor kese kengu di Niepuu tshe bate. Christmas isü liro, kikru keze kepero, kepechü, kepekrokecü tei puo, u kenei tei puo chükecü. Khrietho khriechümia keze vor di kese kengulie di u kenei tei peba bakecü. Morei siezedzürie kepfhütuokecü tei puo kecü. Mu mha u keneitho kemeyietho puo sü Khrista kehou kepelemiako keze krodi chü di Ukepenuopfü rüsuo di, chülie di Niepuu tshe bakecü tei puo. Mu hakemhie di Christmas vor liro, uko u kenei nu mha khakecükecü, u kenei nu keze thehe thehie chükecü, u kenei nu keze kepechü kepekro di u mezhieko rei rükra mokecü, kijü meriko nunu shierei rülilie di kikru ze, u zemia ze, siezedzürie, kehou keze kepechü kepekro di Niepuu rüsuo keba puotei kevi, puotei kemeyietho puo. Uko u neilie zhüwe. Uko Niepuu tshelie zhüwe. Kekreilamonyü Isaia thuthe 9 khusokhu 6 nu pukeshü kemhie di, vitho kedinuou penuoliete, nuo puo penuoliete. Ukepenuopfü puo mharhü Messiah puo bu penuotuo di pukeshü sü, kijü rhalietuo di pukeshü sü, penuo kijü nu vorketa la u pete u neilie zhü. Siedzekesimiako Jisu penuo vorketuo dze pushü. Isaia thuthe 9 nu Jisu penuo vorketuo, Isaia siedzekesiu puo die hako thushü. Israelmia la Jisu penuo vorketuo, Messiah puo vorketuo, Messiah vor liro uko mezhieko pete chüsetatuokecü. Israelmiako pemvü di siedzekesiu Isaia we puo siedze die hako se pushü. Mu hakemhie di kijü pete la zo shierei, siedzekesi die hau, Messiah puo penuo vortuo keshü hau, kijü rhalieketuo, kijü kelalieketuo die, kijü pete la khakeshü vie. Isaia siedzekesiu geinu, Ukepenuopfü Messiah vorketuo dze pukeshü, Messiah penuo vorta liro Israelmiako kemezhietuokecü, uko kemezhiekecü vociu biechie biechawatatuo. Uko pesü pemvü setuokecü, uko pese setuokecü, uko kemezhietuokecü vocie sü uko gei basalie lhote. Uko geinu sü chüsetatuo. Uko doyo puo, puotei kro puo, kemezhiekecü ze kesetuo. Tsopfhükecü ze kesetuo. Derei puotei puo sie, Messiah penuo vorta liro, uko mezhie süko sü pete lhou setatuokecü, Israelmia zakie di siedzekesiu we dieliekevi hau se kijü pete ki pesishü. Puotei cha mo di, kezieu vor liro, kezei kijü ze pfü bakecü sü chü pejüwatatuo. Kezie, u ngo zokecü kezie puo vor di, kijü ze bu zhükecü sü va pezielietatuo. Mu hau vor liro, kemezhiekecü theu, themia kekha se tuokecü the sü chüwatatuo. Sü penyüwatuo, sü bu themia kekha salie lho idi pushü. Nuo puo penuolietuo, puo za vi thedze chütuo. Puo kijü mho dituo. David kedi rüviu nu puo dituo, puo kedi, puo thela kejü chütuo. Mhapuorei puo kedi hau pekawalie kenjü, penyüwalie kenjü. Mhapuorei puo kedi hau mho kuolie kenjü. Puo kedi chüzo vo telhe kechachie, puo kedi hau chüzo votuo kecü pushü. Ukepenuopfü pushü, mu Jihova sürheiu thuo chüshütuo. Ukepenuopfü pushü, mu Jihova sürheiu thuo chüshütuo. Jisu penuo kevor, Messiah puo penuo kijü nu vortuo keshü. Israelmia hau pfhelie kelho chükecü, seyie kekreimia ki rei, themia kekreimia ki rei, Israelmiako Messiah puo penuo kijü nu vortuo keshü, siedzekesimiako pu mu pu vorkecü, uko hau rünyüshü mu pfhelie kelho chü bakecü, Israelmia seyieu gei Messiah isü liro pfhelie kelho chü bakecü, kedi kechü ze nu penuo vortuo si, kedi kechü ze nu vor di, kekuo se di, Israelmia süphralietuo si. Uko pesetuokecü seyieko dzie nunu uko süphralietuo si. Uko kekha setuokecü seyie hako mho, kedi kechü ze nu Messiah vor di uko süphralietuo si kecü, pfhelie kelho chütuokecü Israelmia kelhou nu hau ngulie vi. Isaia siedzekesiu rübei mo, Ketholeshü nu siedzekesimiako Messiah puo penuo vorketuo dze pushü. Israelmia hau pfhelie kelho chütuokecü kekreilamonyü seyie kezha khe, kedi kezha khe, kekuo khe bu uko penyükecü, uko kekha setuokecü, uko mia kituo mia die chü di lhoukecü, uko kemezhie phituokecü la, Messiah puo vor di uko süphralietuo keshü, uko pfhelie kelho chü di pfhe merütuokecü kelhou Israelmia gei ngulie vi. Israelmia Messiah puo merütuokecü, mu Israelmia kedi kezha khe bu Israelmia kekha setuokecü, penyü setuokecü hau, kijü nu kephouma themia kekha setuokecü, kijü nu kephouma kijü zepfü se bakecü, kijü kekha se bakecü thapie kieshü. Seyie kekuo khe ler di Israelmia penyükecü. Thakie kro puo, Assyriamia, Babyloniamia, Egyptianmia. History nu mehoshü liro, kedi kekuo shierkecü sü, kedi hako, seyie hako. Kijü pete kekhashükecü u teiu nu. U kuo shierkecüu nu, kuo zo vo di kijü pete kekhakecü. Thie zo shierei history nu uko dze phrüya. Mu Israel seyie kecüyo puo, seyie kezha hako, kedi kezha hako bu, puo kekha setuokecü. Hako bu puo pecü pelhie setuokecü, hako kituo chütuokecü, hako dzie nunu, hako siro nunu uko teizi teiso pevotuokecü. Messiah puo vortuo keshü sü uko kedi kechü ze nu vor di Assyriamia dzie nunu uko kelalietuo shi, Babylonianmia dzie nunu uko kelalietuo shi, Egyptianmia dzie nunu uko kelalietuo shi. Kekreilamonyü uko kemezhie phituoketa la. Mu uko mezhie hau liro, thie kijüu nu kephouma kijüu kekha setuokecü. Kephouma Satan die nunu kijüu we Satan die nu tuokecü. Mu Satan we kijüu kekha setuokecü, thapie kijüu kiekeshü. Thapie themia kiekeshü. Themia puo rükhra chü di lhoulie kenjükecü. Israelmiako mia die chükecü, uko sierkelie nunu zhüzhü ketso. Uko mia siro nunu lhoukecü. Chü puotoulie rei u zhakhra dzükecü. Chü pe kekrüwa liro u sieza shierei siezakecü. U kerüli jükecü. U kenei tei pebalie kenjükecü. Kezhü keze chüzhü rei, kedipuo teiki puo u niepumia, u kezhamia vor di, u kesu pie, u mhatho mhachü chütuo shikecü, si mokecü. Seyie hakoe, seyie kuothorkecü, chüshie. Derei ukoe mia kekuo, dahou pfhepie mia tsü baya zhü zokecü. Uko krakelieu nu we uko ya jükecü. Mu hakemhie di kijüu nu, kephouma la nu Satan bu kijüu kekha se tuokecü. N kekha se tuokecü, a kekha se tuokecü. Satan kijüu kekha se tuokecü teiki, themia kekha se tuokecü teiki, haidi themia kekha se tuo. Themia teshü pie puothuo puo krü nu chü, puo nei puo nyü chü. Themia bu puo rükhra chü di lhoulieketuo. Themia bu rüpreilieketuo chülie kenjükecü. Satan we puothuo puo sirou se di, kijüu kekha se tuokecü, thapie kijüu kieshüketuo, thapie themia kieshüketuo la, Ukepenuopfü Israel seyie kecü puo kedalie, sidi uko ze di puo mhachü vorkecü ngulie vi. Israelmia kelhou hala mehoshü liro uko, Ukepenuopfü kedi puo sovereignty, puo kekuo puo kezha sürei uko ngulie vi. Mu kikemhie di kephoumae kijüu kekha se tuo shi. Kikemhie di kephoumae themia kekha se tuo shikecü uko sürei ngulie vi. Mu uko Israelmia dze hau ngushü sishükecü geinu, kikemhie di Ukepenuopfü kijüu süphralie shi. Kikemhie di kephouma nunu kijüu kelalie shikecü uko süko sü shierei metsü ngu parliekevi ba. Tsiedo uko die tsayieu Christmas on the Cross. Christmas Calvary gei bakecü. Ukepenuopfü puo thedza kezhatho se di uko tsüshükecü the greatest gift. Christmas Calvary geinu Ukepenuopfü se uko ketsü. Israelmia mia kishükituo chü di lhoukecü, Ukepenuopfü uko süphrashütuo di Messiah puo bu vortuo di pushükecü. A nuonuoko bu mia dzie nunu kephouma die chü salie lhote. A nuonuoko bu kephouma khrükhro nu lhou di, u krükejü chü di lhou salie lhote, a vo di a nuonuoko ze la a ki vortatuo di Ukepenuopfü puo mele sedekeshü Christmas we uko sünu ngulie vi. Kijüu pete zibuikecü nu tuo, Isaia thuthe 9 nu pushü. Kijüu pete zibuikecü nu tuokecü tsemetha kephoumau nu tuokecü. Mu thie kijüu bu, Satan bu kijüu kekha se tuokecü kemhie di, Jisu Khrista ki vorlie kemo khe, Jisu Khrista ki vorlie kemo chie, kezei sünu tuoketa, ngukemezhieu nu vorlie moketa, kekreilamonyü kijüu nu Satan we kephouma la nu puo kekuo re thor di kijüu kekha se tuotakecü la. Miapuorei puothuo hai zo di, a Ukepenuopfü pfhü votuo, a kekhruo pfhü votuo, a Niepuu ki votuokecü, miapuorei puothuo puo geinu, puo kevi kekuo nunu Ukepenuopfü pfhü vorlie kenjüte. Teicie kro puo voketa teiki Dimapur nu Referral Hospital ki peu tseketa uko sü dze si phreshü. Pe hau tseketa nhie themia peu tsetatuo kecü lelho mecie. Uthuo u kelhou lhou di u rüve rüvü chü di u mhatho mhachü chü di phere thulie chütuo zo. Le mokecü tei puo nu peu meco nunu tsekreita. Mu peu tsekeshü nhie, sünu phizhü di peu tseketa ze kesekecüko krüthu khritakecü, u gekhriwakecü. Mu hakemhie di peu tseketa ze di themia kemewilie kenjüta, hatsamiako lutsa pfülie kenjüta, lutsamiako hatsa pfülie kenjüta. Puotei kejüyo puo la chüpahimiako vor di kero pe puo chüshü di, themiako kero peu nunu phi mu phichü, derei sürei themia sidi lhou balie kenjü. Puotei puo sie tsüpahimiako Bailey Bridge sidi pekecüyo puo chü lashü di, themiako bu, gari kecüko bu kemewilie kevi puo chüshü. Derei süzo shierei themia lhou sidi lhou balie kenjü. Sikecü la puotei puo sie pekezha puo chülie, pekezhau chülie di, khrükhriekecü peu chülie, mu themia sidi kemewi. Themia phere thulie chü, rüve rüvü chü, kecü kekriepfü keyiekecüko mhatho süko chü lalie. Kephouma la nu themia Ukepenuopfü ki volie kenjüta. Themia krüthukhrieta, mu themia krüthukhri mizhie nu cütakecü. Ukepenuopfü themia kelalieketuo la nu puo nuou Jisu Khrista bu penuo kijü nu vorkecü. Ukepenuopfü mhatho hau nunu mo liro mhakipuorei peu chü lalie kenjükecü. Morei themia Ukepenuopfü ki la volie kenjükecü kelhou nu vor. Ketholeshü Keweu nu mehoshü liro Ukepenuopfü themia bu puo ki la volietuo kecü peu chü pedze merie bakecü teiki puo capimiako khashü, judgesko. Capimiako bu kijü nu lhoukecü, Ukepenuopfü zho se di lhoukecü, Ukepenuopfü chathako se di themia ki pu, legal voice. Ukepenuopfü haicü puo neiya, haidi lhou nuya, haidi lhou morosuokecü Ukepenuopfü zhorüliko se di themia petha. Themia kekrei kro kenieu liro siedzekesimiako, prophetsko. Mu siedzekesimiako liro messengers of God, Ukepenuopfü dieliemiako. Ukepenuopfü pfhe silie, Ukepenuopfü uko nie pukeshüko se vor di themiako ki pu, themiako ze keza. Derei sü zorei lotsolie mo. Kekrei puo liro zievomiako, priest, zievomiako bu natsünanyüko chü di themiako sünu, themiako chü kemesa pie Ukepenuopfü tsükecü. Teicie puo nu va puo kenie, puotei puotei nu haidi kepelemiako Israelmiako sünu le di Ukepenuopfü rüsuo pfhekiu nu, natsünanyüko chüpie Ukepenuopfü mhodzü nu chükecü chü vor. Hakemhie di Ukepenuopfü puo puo peu meriekecü teiki, themia ze keperolieketuo mhatho chü sedekecü teikiko nu puo hakemhie di puo mhatho chü vor. Derei hako puorei lotsolie moluo, tsilie moluo. Jisu penuo vorkecü, Jisu penuo vorkecü, mu Ukepenuopfü siedzekesimiako geinu puo dielie keyie vorkecü donu Ukepenuopfü themia ze kerüchü mota si. Teicie 400 Ukepenuopfü zikecü teipuo chüta si. Silent period, morei intertestamental period. Ukepenuopfü themia ze kemevi sa moketa. Ukepenuopfü themia rüchü sa moketa teipuo chü di puotei pevo vor. Ketholeshü Keweu mu Ketholeshü Kesau nu unie donu teicie 400 bakecü. Mu hituo di Ukepenuopfü puo siedzekesiko geinu pukeshü kemhie, Jisu bu penuo vorkecü, uko Ketholeshü Kesau nu ngulie. Jisu penuo kijü nu vorkecü puo kephouma, themiako kephouma nunu themia rhalietuo kecü. Mu Kepenuopfü themia rhalieketuo, kephouma la nu themia mu Kepenuopfü dathe seketuo, sü chü kema lalieketuo, peu chü lalieketuo la Jisu Khrista bu penuo kijü nu vor. Mu Jisu Khrista penuo kijü nu vorkecü hamhie, Luk thuthe 2 khusokhu 7 nu. Sidi puo nuo nuoriu thepfunuomia yopuo penuolie. Sidi pfhepie puo kezhülie di khapie perei bu mhatsüyakezha khu nu zhü. Kekreilamonyü rüsoki nu unie la thechü jüketa la. Jisu penuokelie. Mu Jisu penuokelie sie, teigei dieliemiako vor di tekuo kepfhemiako ki pushükecü. Derei teigei dielieu sie uko ki, nieko michie hiecie, hare, themia pete u nei phiketuo dieliekevi a se nie ki vorzhie. Thie David rüna nunu kelakelieu Niepuu Khrista sü penuoliete ho. Nieko michie hiecie, kekreilamonyü thie David rüna nunu themia nuo kelalieketuo Jisu Khrista sü penuoliete ho. Dielie se di themia ki vor. Verse 14 nu, Jisu penuo vorkecü, kijüu u neikecü rübei zo monyü, kijüu kelakelie rübei zo monyü, teigei dieliemiako zo shierei, tei pesotho geinu Ukepenuopfü bu puo za kemeyieu chüliecie, mu kijü keba themia puoe puo neiyakezhako bu kevi chüwaliecie. Teigei dieliemiako zo shierei, Ukepenuopfü rüsuo, Ukepenuopfü tshekecü. Isaia siedzekesiu pushükecü, nuo puo penuo pie u tsüshüte, thepfunuomia puo pie u tsüshüte, kekuo puo bu ka gei tuo, mu puo za tho pie mharhükesi u ngou, kekuo Kepenuopfü, kechachie puou, vitho kedinuou chütuo. Vitho kedinuou chütuo. Isaiae pusashükecü, themia kezei nu ketuoko kezie puo ngushüte. Kezie puo zie parketa themiako ngushüte. Kephouma nu ketuoko u kemerü puo nyi parte, kekreilamonyü Jisu penuolieketa la. Vitho kedinuou, Prince of Peace, vitho kedinuou penuoliete. Themia mu Kepenuopfü donu vitho chülieketa mu chülietaketuo chau keseshüte. Themia kijü nu themia vitho mengu thor tuo zo. Mia liu zo shierei vitho mengu thor tuo zo. Mia liu zo shierei Ukepenuopfü ki vorlie kemochie, Jisu Khrista ze keselie kemochie, puo kelhoue puo pejokecü, puo kelhoue puo kehoukeziekecü, puo kelhou puo bu rülilie mokecü, puo nu rülie mokecü, kephouma nu lhoutuokecü, u siedze jükecü, mia liu zo shierei vitho mengu thor tuo zo. Rüshü di lhoutuokecü mia rei vitho mengu thor tuo zo. Kephouma nu lhoutuokecüu zo shierei, puothuo lelieya mo, lelieya mo si derei vitho mengu thor tuo zo. Thenu kerü puo, kenei puo, ngukemezhie puo, kekhrie kelakelie cha puo mengu thor tuo zo. Tsiedo sikecü rei uko donu ba mo kisi. Kikru nu zo shierei thie vitho kezekevi mengu thor di themia lhouzhü zo. Society nu zo shierei, nation kijüu nu zo shierei, seyieu pete mehoshü liro vitho mengu thor di lhouzhü zo. Kijüu pete vitho mengu thor di lhouzhü zo. Themia kro puo vitho hau pfhükecü, vitho hau pfhükecü, uthuo u kelhou rei sacrifice khapie rüsuo chükecü, u nuonuo kelhou rei u kevithoko khapie sacrifice chüpie, terhuomerhei rüsuo di vitho puo ngulietuo kecü, kenei nune puo ngulietuo kecü pfhü di mehumezhie tuokecü, uko thedze these süko rei si mu phrüya. Mia kro puoe lekecü vitho hau ngulieketuo, mha kevi kechü shierei chüshü liro vitho puo ngulietuo kecü, kenei kemerü puo ngulietuo kecü le di mia kro puoe lhoutuo. Derei Ukepenuopfü mhatho, Ukepenuopfü mharhü krei. Miapuorei bu puothuo puo kevi kekuo nunu vitho hau ngulie lho. A thuo chüshütuo. Isaia thuthe 9 khusokhu 7 thela ki, Jihova pushüte mu Jihova sürheiu thuo chüshütuo. Miapuorei bu a thuo chülie mu, a thuo kralie mu, a thuo pfhülie mu kecü, miapuorei bu sü chülie lho, Jihova sürheiu thuo chüshütuo. Süla Ukepenuopfü puo nuo Jisu Khrista ketsepie kijü nu chüshü. Siedzekesimiako Jisu penuo vorketuo dze pukecü, Jisu nuoranuo ki nu thela chü mo. Derei Jisu penuo kevor puo nuoranuo nunu vo puo Kalvari gei sie di rheila siekelie ketso se di, mu sü geinu kemerü se themia tsüketuo dze pete pu se tuokecü ngulie. Sorkariu pie puo buka gei shütuo. Government-u pie puo buka gei chütuo. Kijüu pieu khapie puo buka gei chütuo. Leshü phicie. Kijüu pieu khapie Jisu buka gei chüshütuo keshü, mu chüshütuo di, puoteiu vorketa teiki, Jisu kecha chükecü Gethsemane nu, zie nu, puo thezie rükhruketa dze silie. Puo puo ki kecha chü di, a puo medotuo liro hau chüpie a therüwatacie. Kijüu kephoumau khapie puo buka gei chükeshü, n pieu, a pieu, n kephouma, a kephoumau khapie puo buka gei shütuo, mu puo buka gei shüshütuo kecü puo thezie rükhru zo di, a puo n medotuo liro hau chüpie a therüwacie kecü puo se di, Ukepenuopfü ki kecha chü. Calvary, Jisu Khrista penuo kijü nu kevor Calvary, se di puo rüve kijü nu puo rüve thelau chü. Mu kijü nu puo rüve thela Calvary hau gei siekecü puo kecha rei chü di Ukepenuopfü bu puo bu puo medo tuo liro chüpie puo therüwa nu kecü se di cha, derei n medo kemhie chüliecie. Derei n medo kemhie chüliecie. Mu Jisue pusashükecü a kijü hau nu lhou vorkecü, a thuo a nei a nyü a medo chütuo di vor mo. Derei a Puo medo chütsishütuo di vorkecü zo. Puo medo sü kedipuo ga, Jisu bu themiako phusu chü di Calvary geinu, themiako kelalietuo kecü, themiako ze la Ukepenuopfü ki votuo kecü, Ukepenuopfü sietsenu puo thuo puo rhei nunu chükeshü, n chükeshü, a chükeshü, themia pete chükeshü, süko sü ze la Ukepenuopfü ki votuo kecü, sietsenu Ukepenuopfü mharhu, kephouma bu bie tse bie chakewa sü, chü kemezhü la pie Ukepenuopfü puo ki chülieketuo, Ukepenuopfü mharhü, kerükrietho, kezhatho sü sü zo, mu süla nu Jisu ketseshü, mu Jisue pushükecü, a Puo medo chütuo kecü la vorkecü zo, a Puo medo chütuo. Jisu penuo kijü nu vorkecü, Ukepenuopfü themia khriekecü, thapie themia kieshü. Ukepenuopfü themia kelalietuo di kese dojü situokecü, sü thapie themia kieshü. Christmas sishü liro, Christmas we, mhakha kecükecü, giftko se kecükecü sü mo. Derei Christmas, ketsa la kezha kemeyietho, puo primary purpose sü, Ukepenuopfü khakeshü liekelie. Ukepenuopfü gift se u kecü sü liekelie. Ukepenuopfü khapie uko tsütuo di kese dojü se kevor, Jisu Khrista geinu chütsikeshü sü, khapie n tsükeshü, khapie a tsükeshü sü liekelie. Mu Jisu Khrista kinu ngukelie sü liekelie khe, kejo vakelie nguliete, kelakelie nguliete, u kephouma nunu u khrükemesaliete, Ukepenuopfü kekhrie ngukemezhie sü u ya se, u cie se bate. No kekhrie ngukemezhie sü ngulie mo, ngulie mo di puotei pevotuoya si. Ukepenuopfü kekhrie ngukemezhie hau ngulie kemo khe kenei nune nu tuo mo zo. Ukepenuopfü kekhrie ngukemezhie hau nu vorlie kemo khe kelhou khrükhriekecü u kenei nune sü ba mo zo, mhakipuorei ngulie lho zo. Jisu Khrista liepie u vie chükelieu geinu kejo vakelie sü ngulie vi. Jisu Khrista Calvary geinu phusu chü di, puo zie pekrükeshü sü se di, u khrükemesakelieu geinu Christmas, Jisu penuo kijü nu kevor tsa la kenei nune ketho sü ngulietuo. Calvary geinu chütsikeshü sü geinu motuo liro, kenei nune ketho sü u ki vorlie kenjü. Themia kehoupuorei, seyie kehoupuorei, hau gei thakeliemia lhouliete, kruliete. Israelmia dze pukecü uko ta kecü re tuokecü teiki Israelmiako, uko Ukepenuopfü rüsuo pfhekiu nunu Ukepenuopfü ze kemevi Ukepenuopfü rüsuokecü sü da thewatakecü dze pu. Uko nationhood, uko keze di seyie puo chükecü sü zo shierei, luki haki keza kezhi pfütuoketa, themia puorei Israelmia la vor seyie puo chülieketuo, nation puo chülieketuo, u kemerü tuo mo. Uko kelhou mehoshü liro, uko kepeleu zo shierei kemichie nu tuoketa, kekreilamonyü uko khe mu pete terhuo merhei rüsuoketuo, kecüko thuo chupfütuoketa. Uko kepeleu, uko Messiah-u pfhetuokecü sü pu hie. Uko Jihova rüsuoyakezha sü zo shierei kemichie nu tuotakecü, extinct taketuo, kemichie extinction nu baketa haikecü uko dze pu. Derei haikecü tei nu uko luki haki takecü re tuokecüko nu uko natsü nanuko se di kemeyieu chükecü mota di uko mhapuo pepilie si. Uko sü tsemetha voketako bu votalie, kaketako ki salieta. U keja u ngako bu votalie. Derei thie uko voketako, sela vorlie lhoketako gei mo di, uko kebau, uko dzie nu kedipuo ba si, uko sü pekrulie khe, sü retain chülie khe, idi uko pepilie si, uko dzie nu kebau liro the Torah idi pu. Ukepenuopfü khakeshü thezho. Mu kekreiu liro uko kepele. Haidi uko Ukepenuopfü khapie uko tsükeshü, uko dzie nu keba Ukepenuopfü zhou pekrulie si, mu uko kepele sü pekrulie si. Uko Ukepenuopfü zhou nu uko kha pekrashü. Uko keze di Israelmia seyieu chülie khe ikecü ki rei, uko nationhood hu ki rei uko Ukepenuopfü zhou nu u khashülie khe kecü sünu vorlie si. Uko natsü nanyüko chükecü ki rei, uko chü kemesa pie Ukepenuopfü mhodzü nu chülie khe kecü uko pepilie si. Mu uko haidi Ukepenuopfü khapie uko ketsü, Ukepenuopfü zhou pekrukelie geinu uko rüchü la shierlie kecü uko dze pu. Thie Ukepenuopfü puo nuou Jisu Khrista geinu se uko ketsü. Jisu bu penuo kijü nu vor di Kalvari geinu u phusu tsü di, sia di rheilashükelie hau we, Torau ki rei zhakuo. Ukepenuopfü thezho khapie Israelmiako tsükeshü sü ki rei zhakuo, rükriekuo. Kekreilamonyü Ukepenuopfü puo nuou Jisu Khrista geinu chütsikeshü viu kecü la. Torau Ukepenuopfü se Israelmiako tsükeshü thezho-u we, Ukepenuopfü nuou Jisu Khrista geinu chütsikeshü, Ukepenuopfü sü khapie uko tsüshü. Thie no mu a Jisu Khrista gei thalie liro, no krolietuo, no lhoulietuo, no theja pfülietuo. Derei Jisu Khrista penuo kijü nu kevor hau pfhülie si mota di, thie u thuo u mhasi u kevi puo pele di u tei pevo di lhouwa liro, no rei, n kikru rei, n senie rei katatuo. Derei Jisu pelelie liro, lhoulietuo. Mia Jisu vitho kedinuo penuo kijü nu vorketa la, mia kenei nune mia nei tuoketa, no nune sü ngulieta mo me ga, a sü ngulieta mo me ga? Uko rei pete sü ngulie vi phre, mu sü ngulie morosuo. Ukepenuopfü theja se uko tsütuo di khakeshü sü, mia vi rei ngukelie sü, n ya rei ba, a ya rei ba, uko pete sü se di uko vie chülie morosuo. Ukepenuopfü nuou Jisu Khrista sa mo di uko Christmas nyi, Christmas tei pevoya liro, uko Ukepenuopfü kedipuo nuou Jisu Khrista bu penuo kijü nu vor shikecü sü tsa la pete va jowate. Mu tsa la pete va jowakecü sü nu uko hisie hirumia tatuo. Jisu Khrista penuo kijü nu kevor kenei nune hau mia ngukelieu uko rei ngu phrelie vi. Government nu khapie puo peka gei shütuo idi pukeshü sü uko kephouma chü setatuo. Christmas on the cross, Christmas Calvary geinu uko kephoumako chü sete. Ketholeshü Keweu nu Ukepenuopfü siedzekesie die nunu Assyriamiako, Babylonianmiako, Egyptianmiako pekawatuo di pukeshü, penyü pie Israelmia tsüshütuo di pukeshü kemhie, thie uko kephouma zo shierei Calvary geinu pete penyüwate. Seyie hakoe kephouma themia kekha se keba rhiu chü di, Ukepenuopfü se di thapie themia pekiekeshü. Hako pekakewa, hako ruotakecü, thie uko mehoshülie hakoe history. Leshükhu nu ketuo zote, mha kekrei puorei tuo mote. Hakemhie di Ukepenuopfü thie kephoumau pekawataketuo, mu kephoumau pekawaketa. Themia kehoupuorei Jisu Khrista liepie u vie chüliekelie khe, themia kesa puo chütakecü, thie Ukepenuopfü Israelmia mu u puo petsu di lhoukecü seyieko geinu thapie uko kiekeshü, kelhou kesa puo khapie uko tsüshüte, kelhou kevi puo khapie uko tsüshüte, mha keweko vote, mha pete kesate. N kephouma thuo merie krü zo shierei, Ukepenuopfü n lielie di n chü kemesa pie n bu pekreimhie di kratatuo kecü, Ukepenuopfü die uko ki pushü zo. Thie uko u kephouma nunu rürei Ukepenuopfü pfhülie khe, Ukepenuopfü u phusu chü di siakeshü, u kephoumako chü seketa, u tsopfhü u kereko chü seketa, tsiedo uko kro di chü di Ukepenuopfü rüsuokeba, n kephouma bu n pechü penyütuo me? N kephouma nunu no ta rüpreilie motuo me? N kephouma nunu a Niepuu Jisu Khrista idi no kielie motuo me? Tsiedo puotei hau se di no sü kielie khe. N tsopfhü, n kere, n pie kemesiko nunu no, n nou suotuo me, no kratuo me? Jisu ki vorliecie, Jisue pushüte, themia kehoupuorei u pie mesi u nou suotuokecü khe, a ki vorliecie siliro a kerüli khapie nie tsütuo. Jisu geinu hako ngulie ketuo vie zo, mu vor Jisu pfhülie liro hako ngulietuo. Themia kehoupuorei chünyü di kemezhie tuo me, Jisu za kielie khe, Jisu geinu kerüli ngulietuo. Themia ngukemo nu, thenu mhidzü chü di, n teizi teiso pevotuo me, Jisu Khrista ki vorliecie. N pieu khapie Ukepenuopfü tsüwacie. Ukepenuopfü thie kijü penyüliete. Nousuoko pete Ukepenuopfü pfüliete. Puo u bu nu, puo ki nu, puo khakeshü, thenu keluo, kenei, kepele sü pielie nukecü se di uko tsüshüte. Ukepenuopfü uko nu thu peluoshütuo, Ukepenuopfü uko kephouma nunu uko rhashütuo. Themia mha kekrei puo pfhü, kekuo kerükrü puo pfhü, supernatural kekuo puo pfhü di, luki haki tatuokecü chüya. Themia u thuphi puo chükecü, südu phere thulie rüve rüvü chütuo bakecü la, u thuphi chü di vo di mia dzüki ki kemhie tuo shikecü, kekhruo cha pfhütuoya. Themia u addiction mha kereko mhokuolieketuo la nu, doni chütuoya. Themia puo siedze sinyü pie mehumezhie di, südu kedipuo ba shi, chükhrielietuo mo meshikecü kecü hako pfhü di u thuphi chü di mehumezhietuo. Ukepenuopfü mhodzü nu hakoe pete kenya kethu vie zo. Derei themia kehoupuorei Ukepenuopfü ki vorlie liro, Ukepenuopfü pfhü vorlie liro, Christmas hau we, kenei kethokecü kekreilamonyü hau we, n penyü se tuokecü n addiction nu rei chü se tuotalie vi. N kephouma no se di, no sü zhalie lhotuoyakecü sü mhorei kuolie vi. No siedze le pie michie tuoyakecü sü mhorei kuolie di, kenei se vor di n tsüshülie vi. Süla nu vitho kedinuo kenei Christmas idi uko kieya. Ukepenuopfü uko miapuorei bu mehumezhie di lhoutuokecü puo medo mo. Ukepenuopfü puo nuonuoko bu depression nu tuokecü puo medo mo. Depression nue Satan do. Ukepenuopfü kenei kuokelie kemerü se di uko tsüshü. Satan we depression, kechazhiekecü, kelaliekecü kelhou se di uko tsüshü. Jisu Khrista Calvary geinu penuokelie, Jisu Khrista penuokelie mu Calvary geinu uko phusu chü di rheilashükelie, kenei kekuo nunu khakeshü hako pete mhokuoliekevi khapie uko tsüshüte. Behavioral addiction problem. U zho rüli, u thachü hako thie themia penyükecü kraphite. Themia lhou kechazhiekecü kraphite. Tsiedo Ukepenuopfü pfhülie khe, Jisu Khrista meholie khe, Jisu Khrista pfhülie khe. Uko Ukepenuopfü ki vor liro, themiako kezie nu ketuoko, kezie puo ngu parketa kemhie di, uko rei kezie nu lhoulietuo. Uko rei uko neilietuo. Uko kelhou hau puo ma nyikuo sa di uko lhou volie vi. Ukepenuopfü japie uko ketsü puo theja kezhathou sü, the greatest gift. Jisu Khrista zo, kishükinyi mo, success chükhriekelie mo, süphrüko mo, derei puo nuou Jisu Khrista zo. Puo nuou Jisu Khrista, Ukepenuopfü se uko ketsü theja sü lielieta liro, uko Ukepenuopfü theja kekrei pete uko kelhou gei vorta zotuo. N kelhou, a kelhou, u themia siedzeu pete sü Ukepenuopfü nuou Jisu Khrista ki ba. Hala Christmas we puotei kekrei kekreikecü se chü kesa pie kesakeshü, voketa siedzekesimiako die, Jisu Khrista geinu chütsikeshü mu u siedze kemerü puo se u ketsü, genre kijü nu puotei se chüpie kesakeshü, Christmas, Jisu penuo kijü nu kevor, hau historical facts. Thedze these puo, sikemhie di si vor di sükemhie lie shikecü sü mo di, Jisu penuo kijü nu kevor, Calvary geinu phusu chü di rheilashükelie hau we, u kelhou chükedilie vite. Society-u, community-u kelhou revolutionize chüwalie vikecü, chükedishülie vite. Süla nu hau we dieliekevi, Jisu Khrista penuo kijü nu kevor hau we dieliekevi, vitho kedinuou penuoliete. Mu thie u kephouma, u nousuo, u tsopfü pete khapie Ukepenuopfü ki shü di, Ukepenuopfü pfhülie khe. Jisu Khrista penuoliete, Ukepenuopfü u ze bate, Ukepenuopfü u ze bate. Pe, tse catakecü, puo meco nunu tse kreiketau, thie Jisu Khrista geinu chü kesa, chü kekhieshü di, uko bu Ukepenuopfü ki voliekevi, puo nuonuo, nuotho chüliekevi chüshüte. No rei Ukepenuopfü nuonuo chülie khe. Niepuu bu japie uko pete tsü thienyü, nieko pezie. U ngo zokecü dieliekeviu pie uko kechükeluo chü lakeshü uko pastor pezie. Uko cie keze di tsali puo keli lalietuo, tsali khu 316, tsali krütako bu siro puotei se lalietuo. Vor di Niepuu rüsuocie, suothalietuo ki. Kenei Christmas kerüsuo kehou hau nu, mhapie u pelekeshüko, u nei sier di, vor u kevitho-u khapie zapu chükeshü peteko pezie. Tsiedo uko kerüsuo tei hau nu, uko kehouki ketso kezivikeshü, chalie chükeshü peteko pezie we. Kepenuopfü bu japie peteko tsülie. Uko thela nu, pete keze mechü kecha chü di, uko kehou tsikelie chütuo. Tsiedo, uko pastor kinu sikelie. Kepenuopfü uko la chükeshü puo nuou Jisu Khrista bu kijü nu lhoukevor, uko bu teigei volieketuo la, chau chüpie uko tsükeshü, thie uko dieliekevi hau rükra di u khakesa pie Ukepenuopfü tsülie. Thie Kepenuopfü puo nuou khapie uko ketsü ha ze di, kezekevi nune bu u themia gei, u kijüu gei vorlieketuo, uko pete keze kecha chütuo mu, thela nu pete keze amen chülieketuo la, uko pastor bu phier di, jashü di, uko pete keze amen chütuo, pete keze mechü kecha chütuo we, puotei selie vite. Kerükrietho, kemesatho, hieko chü mu rheikeshü, hieko seketuo a Puo, n pezie we. U ngo zokecü nu no, hieko pethe pelhoukeshü, hieko peha perhei seketuo, Niepuu hieko bu thie no hieko la chükeshüko, rükra di n thezieliekevi, n rüsuoliekevi tei khapie hieko ketsü la nu, hieko kethezie khapie n tsüya we. No krus geinu chütsipie hieko ketsü, no n nuou Jisu Khrista bu kijü hanu penuo vor di, hieko chüzie mevi di lhou di, Niepuu krus geinu hieko phusu chüsiekeshü, hieko bu thie, hieko khapie n tsüliekevi tei khapie hieko ketsü la n pezie we. No hieko la chükeshü pelekelie pete, thie n geinu penuolieketa, n themia chüketa, n ki vorliekevi chau khrüpie hieko tsüshüwaketa, hieko süla nu kethezie pie n tsüya we. Tsiedo kerüsuo nu ler di kepekrokelie pete mho n theja kesa khashücie. N zapu chükeshü peteko mho n theja khashücie. N pfhükeler pete bu n ki nu n theja kesa se di tuo bakeliemia chüliecie. Kethezie se a rhakelie a Niepuu Jisu Khrista za nu chülie. Jihova bu japie n tsülie mu n ze baliecie. Jihova bu puo zie pie n va pezielie mu n khrie ngumezhiekelieu chücie. Jihova bu puo zie pie n meholie mu nune pie n tsükelieu chücie. Jisu za nu chaya we. Amen.